คุยไม่ได้ยังคุยไม่ได้ฉากนี้มันสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจท็อฟฟี่ตัวส้มคอมกับช่วงกบท็อฟฟี่กับเกม Hogwart Legacy นะจ๊ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคอฟมาไลเนียวมาไลฟ์แครี่แล้วมาไลแครี่แล้วสวัสดีน้องเมทาสนะครอชสวัสดีน้องชื่อว่าสัจจีนนะนี่ครับเพิ่งโดนไลน์เมื่อคืนจบตอนเย็นหลับออกไปก่อนเพราะว่าเราเล่นจนถึงเนี่ยเราอันนี้ห้องต้องประสงค์ก็คือห้องที่เราใช่สามารถที่จะเป็นห้องของตัวเองได้ห้องต้องไปเสียคือเป็นห้องที่ต้องฟาร์มของเข้าไปใช่ไหมเหมือนแบบประมาณว่าเป็นห้องส่วนตัวของเหมือนเป็นฐานเราอะ I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. เป็น interior แล้ว interior decorating I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate the space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? หาลิงคืออะไรอ่ะยังเลยยังไม่คุ้นนะแสดงว่ายัง Genius Conjure Wall Decoration Why? Wall decoration ตกแต่งให้เราแต่งห้องต้องผสมแล้วก็ floorสลายไปเลยออฟมีไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแต่มือเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ไหนไม่ปลอดภัยทุกสิ่งอย่างเข้ามาในโลกใบนี้นี่เรามีโคมไฟGood work. Shall we move on? ค่อยมาจัดเรียงให้มันสวย I've conjured everything I can. What's next, ที่ Professor? ของเบ้ง I think you're ready to take on alteration.
The altering spell will allow you to customize any มัน conjured ธนานุ item. สรณ์นะ You can change ชอ the บแทนที่ colors, มีเวลา patterns, ว่างหา and เพจ styles of your เพจซิก furniture นี้ถึ to งขั้น suit your taste. จัดนะ Let's พี่ get คิดว่า started, เกม shall we? เนี้ยมันเป็น Watch ฟิล closely as I Assassin's demonstrate Creed how to perform the altering ถ้าเกิดว่า spell. เธอชอบแนว Assassin's Creed อะเอาเลย ท่องโลกเก็บอาชีพ ทั้งโลกกับ achievement เพลินๆเก็บเควสไปเรื่อยเดี๋ยวเขาเอาสกิลอะไรวะเวทอะไรเนี่ย altering Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell. altering อ๋อ จะมาซ่อมห้องนี้อยู่ กำลังซ่อมห้องมีดอยู่ รับบทวิศวกร Is it? alter style and item อันนี้คือซ่อมแล้วถูกไหม อืมมันทำให้กลับอยู่ในสภาพเดิมที่โล เว ก ทมนต์เป็นอดีต อันนี้ดู อันนี้ที่ร้านชื่อโอ้น้ำผึ้ง adjust size design item คืออะไรวะ adjust size item อ่ะ ใช่ ไม่เข้าใจคำว่า adjust size item อ่ะอ๋อเราสามารถเปลี่ยนโต๊ะได้ด้วยเด็กคนหนึ่งต้องทำทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูตัวเอง เด็กสู้ชีวิตมาก ไม่น่าเศร้า เอาขนาดไอเทมเหรอเอาขนาดไอเทมยังไงวะอ๋อ กดขึ้นแล้วจะใหญ่ขึ้น Nicely done. Now you're ready for Yeah, something Beba. a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Outer balcony for of the room โอ้ยเปลี่ยนนี่ได้ด้วย โอ้ยเก๋ว่ะ แต่งได้อิสระมากอ่ะ Try aiming at the floor or at that balcony whilst using the altering spell. โอ้ซื้อชุดเลย โอ้โหเนี่ยว่าคนนี้คือตรงไหนเนี่ยเหรอ เยโด เก๋อะราชนิกูลเวอร์ เตรียมเลย DLC Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor เปลี่ยนอื่นได้ด้วย Weasley. นะ Professor Oi. Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. เยโดนี่โอ้ยเลิศว่ะใหญ่สวัสดีค่ะพี่กินมาแล้วก่อนถึงบ้าน
เสร็จกล้องกรีด 3CNT 13 Studio นะครับสวัสดีชิดดีเปลี่ยนโลกสวัสดีไอซ์นะฝันดีนะครับ Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? A cool ambience are perfect. I'd like the room to feel mysterious and eerie, as if I'm in the Forbidden Forest, surrounded by shadows. Oh, sounds perfect. โอ้เปลี่ยนธีมบ้านได้ด้วยว่ะ กลายเป็นคดี Quite a สืบเรื่อง difference. ไปแล้ว Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much So, time I spend Lord here, Mood. the room always manages to surprise me. ห้องต้องผสมนี่เป็นของใครของมันเหรอ ให้จักรวาลแฮร์รี่อ่ะ มันจะตามคนเปิดย้ายไปไหนก็ได้ เอาย้ายไปไหนก็ได้เหรอ ไม่คืออยากจะให้เป็นยังไงก็ได้ตามที่คนต้องการ ไม่แบบสมมติว่าเป็น An สมม even ติว่า bigger space. ฉันอยู่ในโลกแฮร์รี่พอตเตอร์ How did แล้วเพื่อน that ฉัน happen? จะเข้า The ห้องต้อง room ผสมก็คือ equips จะเป็นห้อง itself ต้องผ to สมของ your คนนั้นถูกไหม needs. It must have sensed Don't thatให้ you เราเปิด needed แล้ว more ก็ไปดูกัน space to practice spellcasting. ไม่ If หมาย you'd ถึง like แบบ to ของเขา customize เอง the อ่ะ space อยากจะมีของเขา further, เองอ่ะ you can use these spell ก็ได้ cards. ต้องให้เขาเป็นคน You'll เปิด find more of them both inside and outside the school. ห้องมันเปลี่ยนไปได้ Thank เรื่ you, อยๆเลย Professor. แล้ว I แต่ shall คน keep an eye ที่เปิด out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. อ๋อเป็นห้องที่คนต้องการมันจะออกมาก่อน จะไม่ซ้อมกันนะเจนเหมือนปลอมตัวมาเลย I'd แล้ว like to ว่า ask you about changing the room's ambience. แต่งตัว Of course. ใส่แว่น What sort of overall look most appeals to you? I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Lit by the moon Sounds perfect. โอ้ในห้องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น Lit by the moon โอ้ เอาเลย Lit by the moon อย่ามาแตะต้องลูกของฉัน คุณนายวิสลีย์ มันมีห้องเดียวนี่แหละครับ ห้องมันอยู่ที่เดิมของมัน แค่ไม่ปรากฏในแผนที่ถ้าเราอยากให้เขาเข้ามาเขาก็เข้ามาไม่ได้ แต่เราต้องอยู่ในห้องนี้ด้วยถ้ายิงตามหนังส่วนตัวคิดว่าถ้าคิดเหมือนกันน่าจะห้องเดียวกันนะครับโอ้โหทออ่ะเควสเยอะอ่ะ ฟิลนี่แหละเจนฟิลเรดเดด yes ฟิลเรดเดดมากเลยอย่างเงี้ย พอแล้วเควสเยอะดูสิอยากได้สกิน ไม่เห็นดึก ดูโพซิโอ เก่งมากคุณนายวิสลีย์ เหมือนนะเหมือนอยู่ ออเจตา โอ้แลนล็อกแล้วก็ลูกต่อไปจะเป็นอะไร เหมือนเป็นเด็กส่งยาแล้วก็แบบว่าโดนแข่ เรา ง ต้องหา แข่ ฟักวิดสตรีมอ่ะอ๋อสงสัยเราต้องไปซื้อสูตรแล้วเราต้องไปซื้อสูตรที่ฮอกอะไรนะฮอกมีดร้านขายยาอยู่ไหนวะร้านปรุงยาฮอกมีดตรงนี้ปะโพชั่น มาลงเตรียมมาขโมยของ ไป ไม่ได้มาหลบภัยแต่มาขโมยของ
โอ้ยพี่ตอนสุดท้าย ก็ ล ดี ง KTP เกมนี้ติดตามเขามาเช่นไหนไม่มีอะไรเลย ไม่ซื้อมาหลักสักทีเป็นเกมที่สำหรับพี่มองว่าเป็นเกมที่แบบเล่นเพลิน เป็นเกมชมบรรยากาศ Come on. ชมบรรยากาศ Healing potions are a specialty here, should you need any. What can I do for you แล้ว today? กลับไปที่ Maximus เหรอ อันนี้ Thunder Brio อันนี้ไง Maxima เซอร์สูตรก่อน A wise decision. Invisible Thank you. Potion รัวคอมมอนโลฟอร์ดไนเซน มาขับกลับบ้านหรอก เสือ เสร็จไปให้หมดเลย ประท้วงสูตรก่อน จะซื้อพวกนี้ก็ได้นี่ว่า โอ้ยมาครับกลับ เขาลงเตรียมไม่ได้หรอ ซื้อยาได้นี่ ไม่ได้ โฟ ไม่ให้ กั ออ ส ก A ทำไมพวก wise เธอสอง decision. คนมาเล่น Thank เตะ you. ตอนกลางคืนพวกเธอสามคน ไปัญหอะไรจะต้องเป็นพวกเธอสองคนสิสิเข้าใจผมก็ถามตัวเองเป็นนี่ตลอด I hope to see you again. Farewell for now. บางทีคุณปัตเตอร์เขาอาจจะอยู่ผิดที่ผิดเวลา เอาลืมรับเควสโอ้ We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. Hello, Mr. Pippin. You need help with a delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What จะ do พู you ด need ผิด delivered? ที่อยู่เราไปคอ Fatima Lawang ordered a few Say Tanawat, invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, เดินถ่ายดู I'd happily allow you to claim the delivery fee from ไม่อยาก Fatima. จะปล่อยน้องฮูเลย ก็มีซีมีอย่างนี้ใช่ไหมเก็บปาก I'd be happy to help with the delivery. มันไม่ You've ต้อง no ไปที่แบบนั้น idea how grateful I am. ขอบ Truly. คุณเชฟคน Here are ส the องดาว invisibility นะ potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day. อ่ะ demanding delivery invisibility potion to Fatima ระแวง Fatima ระแวงเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ไกลเลยจำได้อยู่หมู่บ้านใหม่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเลย Fatima ระแวงเนี่ยจำได้เลย ปาติมาลาวี นี่ไงอยู่หมู่บ้านนี้จริงด้วย ได้ลงไลฟ์กันดีกว่าพี่นะแต่ว่าเราจะเล่นเก็บ collectible ไปแต่เรื่องหลักค่อยมาไลฟ์ต่อ นะ เจมส์ขี้เกียจแล้วเหรอ ไม่ผมรู้สึกว่ามันกระตุก อ๋อ สตรีมมา3 ชั่วโมงจะครึ่ง อ่ะทุกคน3 ชั่วโมงแล้ว เคอ่ะ เธอแบบ เคเวอร์ ไปไม่ใครมาให้ตอนนี้จะไปแล้ว ตอนเราวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์บายทุกคนอ่ะเราไปดูช่อง Not sure how I'd fare in Coffee a little into place song. like this. ชอบ ทีเคท่านทีเคดูอยู่คือทุบละ ดังอุก อันนี้เพิ่งเล่นไฟเอ็มเล่นแบบว่าทรมาน ตุยโดโรทีเวล เริ่มเล่นใหม่แต่ตามเบบีเล่นอย่าฮาร์ดโหมด Always late that ซีโน่ก็เริ่มเล่นใหม่เหมือนกัน ตายแล้ว แล้วก็ต้องรีหลายรอบ Madam Luong, I have a delivery from J. Pippin's Potions. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting Ning corners and Matimefra taking the le- easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. หน้าเหมือนเป็นคนไทยอะส่วนพี่ทอมเป็นผู้ปรับมามันปรับ Why มา do you keep ordering from him if you think the quality to be inferior? It would seem I have more and more customers who are trying to stay out of sight. I'm not one to judge. You can simply imagine the stress I'm ช under อบแต่ง to ตัวของ deliver ผู้เสพปรับ quality ตายตอนที่มัน products. จับตัวแฮร์รี่ Unlike some vendors, I strive to keep my customers satisfied. เรียบร้อยแล้ว Here are the potions you requested. You think it's so อัน simple? นี้คือ I ท่าน know หญิง Pippin ป is ฏิบั always ติ trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality.
You'll not be getting a canut เนี่ย out สำรว of จ me โต๊ะ until you ของ prove นัก the เรียน potion ตัวน้อย works. Drink it. Seems simple วันนี้ enough. I'll do ตื่น it. มาก็มี I เกม should นำ think ไปแล้ว so. อยากให้มีชุดกระโปรงสุ่มแบบเป็นวอลล็อกอะนักเวทของจริง Link Invisible Potion It Oh, you seems to didn't have want to worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. เดินฟาร์มให้หมดเลย ตอนนี้อยากได้อะไรมารีวิวดูปะอยากได้ที่วางขา พอเล่นเพย์5มันเป็นเฟลเหมือนแบบว่าต้องยืดขาแล้วก็นอนเล่นน่ะ นี่คือเอาอะไรมาเอากล่องที่เพย์สเตชันส่งมาให้มาลองขาเหมือนรู้เลยว่าต้องเอามาใช้ลองขาได้ You mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why? Well, I can't speak for all of them, but certainly my Ashwinder customers have their reasons. If I were you, I'd forget I heard that. Very well. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? What are we looking for today? Thank you for stopping in. I appreciate it. I appreciate it เจมส์จะไปลุยแล้ว อันนี้คือไปลุย ชอบที่เกมนี้มันมีระบบวาร์ปด้วยแหละ ข้างนอก ออกนอกเลย ไม่ค่อยไป เพิ่งออกนอกวงบี เดี๋ยวเดินวงวี ถ้าเกิดว่าใช้ SSD ใน Play 5 ก็จะโหลดฉากเร็วขึ้นนะ Does it get any more cozy than Hogsmeade? คืออันเนี้ยอัปเกรดจากอันเดิมที่ Play 5 มันให้มา อันนี้ใช้ SSD ของ WD Black ตัว SN 850 Do let me know if I can be of any assistance at all. I delivered the potions to Fatima Luang. Very good. And did she cause you any trouble? I can see why you didn't want to go. She was quite cantankerous. I do truly appreciate your help. ตัวเราต้องไม่ใส่ And at least it's done with. It was a pleasure doing business with you, Mr. Pippin. Likewise. Worth every bit of that delivery fee to have someone capable deal with that witch. Best of luck with your potions, Mr. Pippin. Do take care. น่ามันไม่ให้อะไรกูเลยหรออ๋อให้มันบังคับให้ทำเควสพวกแบบ relationship อะเพิ่มความสัมพันธ์ เปลี่ยนหน้ากากดีกว่าหน้ากากน่ากลัว อันนี้ดีกว่าน่ากลัวกว่าเดิม แต่งตัวเป็นผู้เสพความตาย อันนี้คือมัน ผู้เสพความตายตอนใต้จับในห้องลูกแก้ว ไม่ได้แต่งตัวเป็น จะได้ไปห้องลูกแก้วไหมนะ แต่เป็นผู้ขาย ผู้เสพมีสองความหมายพวกผู้เสพ ผู้เสพไม่ใช่ผู้เสพความตาย ผู้เสพยา Ah, new face. Wonderful. โอ๊ยบ้านนี้ยังไม่เคยมา นี่มันบ้านขายควิดดิตเหรอ Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spint Witches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare yew weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too.
No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. ให้น้องอุ้มนะ Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. What are we looking for today? อุ้ย Amber Dash Boom Perfect Boom Note Fairy Tropomine Nice doing business with you. That item is of the highest quality. มีพรีวิวให้ดูด้วยมันต้องอันนี้ละป้ามีไฟอยู่ที่ปลายไม้กวาด That item is of the highest quality. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report. As it happens, another Hogwarts student emailed an ideal situation for collecting flight ว่ายน้ำไปเล statistics. ย เราก็ไปไหน If ต่อทีนี้ you were to compete for the best time and ส succeed, ปีดฟาสเตอร์ได้ด้วย then I could complete work on my first upgrade. What's that? สปีดฟาสเตอร์ได้ด้วยเราไปสำรวจเกาะนั้นดิ That sounds intriguing. I'll see what I can สำรวจ do. เกาะน้ำเงือก Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. สเปน The บา time ร์ชิป trial should be เป็ a น bit บา of ร์ fun ว่าย too. น้ำเร็ว Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. กดดำคอนโทรลแล้ว กลายเป็น GTA แล้ว Can't ต้อง help ไป but คิดหรอกว่า admire จะ Mr. ลง Weeks' ล enthusiasm. งน้ำเลยได้ โอ้ยเราติดตั้งไม้กวาดได้ยังนะ อืม โอ้ยติดตั้ง ความ ไม้กวาดได้แล้ว เฮ้ย ชุดเป็นเด็กเรียบร้อยน่ารักมาก จะใส่อยู่ข้างในของผม ครับแต่เราก็คุมบอล เลยขี่ไม้กวาดยังไงอะ น่า เขาดูเป็นผู้เป็นคนเมื่อไหร่ มันจะชุดแบบเรียบร้อยมากเลยอ่ะเรียบร้อยมาก ใส่สูทไปเลยต่อตรงนี้ ต้องทำแต่มือดี แต่ตัวละครได้เป็นตัวเองเฉย ชุดแบบสมัครงานมาก ยังไม่ได้ไปปลวกไหนก็ใส่ชุดเนี่ย ชุดแบบชาวบ้านดี ใส่สูทเว้ย เอ้ย แล้วก็โดดลงไปกระแทกหินดิ มีปีนภูเขาป่ะเนี่ยแอด โอ้โห หน้าจมหินไปเลย โอ้ขาไม่หักหรอวะ เริ่มเป็นรถแบบนี้ก็รถดีกว่าแล้วก็รีบติด เราเป็นบูเบอรีนดิเจนเจอร์ เอาละกูจะไปไหนดีทีนี้ดูมันจะข้ามไปฝั่งนู้นด้วยมั้งได้ด้วย ฟาทาเวลเถอะได้ช่วยได้ปะหรือว่าต้องอยู่ของฟู ปาดได้ปาดแต่ว่าข้ามไปได้ไหม ได้แหละได้จากการว่ายสักพักก็จะมีระบบตกปลา สักพักก็จะมีปลามาแดง ใช่แล้วก็มีระบบตกปลาเอาปลามาคาบของปรุงยา South Hogwart Legacy Revelio. โดดเรียนมาว่ายน้ โดดน้ำมาว่ายเรียง ระวังนะจมน้ำได้ง่ายๆสถานที่ชั้นฟ้าอันดับหนึ่งของเด็ก ยังว่ายังไงอย่างงี้เลยนี่ก็เคยเกือบจมน้ำตาย น่าควรมากๆนะเด็ก ำอ๋อข้ามไปฝั่งนู้นได้จริง อุ้ย ไปเปิด อุ้ย โอ้โหแต่มันไกลอยู่นะเนี่ย อุ้ย ก็คือไม่รอขี่ไม้ ดู กวาด นี่ แล้ว สิดูโอ้
แม่เจ้า ตีกันทำไมลูก โอ้ลิชิต ทั้งกลัวเลยปาโลกลับมาได้ไหม เหมือนกับวอลเลย แล้วปาเลยปาโลได้ไหม ไม่ได้ด้วย แต่เราพบเห็นคามซีนแจ้งตำรวจไหม ฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง จะซีอยู่ไว้ณจุดเกิดเหตุ Revelio. เมื่อเราขี่ฮิปโปคลิปได้ค่อยมาสำรวจ ผมก็จะเดินไปเรื่อยไปเอง อุ้ยเราสามารถคิดไหนก็ได้แล้วโอ้ออกคิดได้เฉพาะไปโรงเรียน ข่าวเรือแตก โฆษณาเครดิต นั่นนี่พี่ดูณจุดเกิดเหตุ โอ้ยขอเท่าไหร่เลยสิ บ้า ไม่ โดนรัว ไม่สิ่งก่อสร้างมันเหมือน เราเข้ามาโดดเรียนเลย มันดูเป็นแบบสถาปัตยกรรมไวกิ้งบล็อกเกอรี่เนี่ยนะ Hey you, Ravenclaw. Hey you Ravenclaw สำรวจในห้องบอล Revelio. Imelda Imelda Reyes? Albie sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. Seems someone's jealous of my skills on a broom. Me? Slytherin Quidditch captain. Jealous of you? Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus ไล่ Ravenclaw. เขาออกจากฮอกวอตส์ไม่ยาก Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. ถ้าเกิดกูแพ้อายเลยนะ ไม่คิดชัดใส่ไปเยอะ Did it! Spider-Man ละเอียดเนี่ยก็หาทำอยู่ Excellent! Made it!ชัดแต่ที่ตีตีนะ This is rather fun. Now that's more like it.
โอเคโอเค Did anyone else see that? นึกว่าเล็งจุงอะไรเขากูบีดมึงค่ะอีเอเมลดา That's not. You must have cheated. Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. I don't want your respect นี่แน่ I don't want respect from the likes of you. All you do is insult people. You and everyone else need to get a thicker skin. Anyway, I'm moving on to the next course. It's near Irondale and offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. เชิดจ้ะ Oh, นี่เชิญตัวก่อนเดียว I need someone to lend me some potions ingredients. Don't give me that look. I told you before I was only musing I suspect about Mr. Weeks will be glad to hear how I I fared. could actually brew เฮ้ย one. หน้าต่างเข้าไม่ได้ I wouldn't have the faintest idea what to put นี่ in เอาอย่าดม one, ไปไว้ไหนวะ let alone มีแต่ finding ก็เจ้า powdered พิเศษอยู่ moonstone or ashwinder eggs. Have you ever noticed in potions that the girl who sits in the corner almost always nearly melts her cauldron? I find it quite disconcerting, and Sharp doesn't even raise an eyebrow. Yet I drop one nettle too many and I get the stare of the basilisk. I had an awful time in potions the other day. Someone had scribbled all over the pages of my book of potions. นี่เขาเล่นเว้ากัน thought someone would ever best a melt his เขาเล่นเว้ากัน ผู้หญิงก็เล่น Wow, how marvelous. ช็อตตัวมาตีคำเพลงเล่าผมด้วยคำเพลง อย่างงี้เราก็บินไปเปิดแมปได้เลยโอ้ยบินรอบฮอกวอตส์ได้โอ้ดีจัง Revelia. ชอบนะเราเป็นอิสระที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้ไปแล้วพี่จ๋าตรงนั้นน่าสนใจจัง มีอะไรนะ อุ๊ย ฉันเห็นอะไรนะ You can't What imagine now? how inconvenient travel was. Revelia. Incendio. Revelia. เสียงมันจากกำแพง แล้วยืนอยู่กลางที่โล่งเลยพี่ มาจากกำแพงเป็นเสียง เหมือนมีตัวเลื้อยอยู่ในกำแพง ถ้าเรือที่วอเดอร์มอร์ค่าสแนปในภาค2อู้จริงเหรอ พี่เจสะดุดมาขี่ใช่ปะ
แต่ว่ามีภาษาบราซิล ในพุ่มไม้หรือเปล่า fun, wasn't it? มีสโตนเฮนด้วย มันแบบมันกระซิบอ่ะ ใช่ภาษาบราซิลมากเลย ภาษาพรา เราอาจจะยังไม่ได้ปลดล็อก ภาษา อาจจะต้องปลดล็อก Revelio. อลสโตที่ตอนแฮร์รี่ตกจากไม้กวาดแต่ก็แขนหักอยู่ไม่เคยเห็นเสีย Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. อันนี้ transformation เราไม่ทำทุนได้ยังได้การสาเป็นสิ่งของ Expelliarmus! Levioso! Here. Incendio! ยืดเดิม Expelliarmus โอ้โหตายแล้วมั้งนะ It's so tricky after all, Merlin. ไปไม่ยูสเกตไหนไม่ต้องพึ่งพระคุณ เดี๋ยวมันอ่านอย่างนี้จริงๆนะ displacement จริงๆมันไม่มีครับจริงๆแค่เอามา Wingardium Leviosa มันคือตัวอะไรไม่รู้ ตั้งกว่านอกจาก Leviosa นี่คือเป็น ก็แค่ลอยขึ้นไปนี่คือแบบคุณทุกทิศแต่ Protego! อีวานเนสโกจำได้แต่ให้มันแวววาว โอ้มันคือคาถาสักอย่าง Levioso! Accio! Incendio! Protego! Eight legs is คนเดียว simply ที่ too นอก many. จากคุณซันและเขาอยู่ในห้องนี้คือพอตเตอร์ ปัตเตอร์ ป๊อปเปอร์เหรอ คือพอตเตอร์สาวน้อยที่มากลับไป นิด Revelio! ก็เป็นคาถาจุดไฟนั่น จุดไฟก่อนเป็นพาสู้ Merlin himself would be proud. เดินในนั้นตัวเปียกเลยเก่งมากจริงถ้าหากว่าเป็นเกษตรกรรมเพลคงยังได้เยอะขนาดนี้ถ้าเป็นออนไลน์มันเต็มเพลย์ได้ฟินิชได้ PVP ได้คงได้ถล่มทลายแน่นอน สวัสดีครับออนไลน์จะทำยากเกินไป น้องมันคัสตอมได้เกินไปอ่ะ ยิงว่าตัวเกมไม่ได้ทำมาเพื่อซัพพอร์ตออนไลน์
ที่ทำยังไงก็ตอนนี้จะบอกไงดีอ่ะ ตอนนี้นี่ก็กำลังคำสาปต้องห้าม คำศัพท์ไหน พวกที่ฆ่าคนอะไรเงี้ยยิงอะไรวะปูติโออะไรเงี้ยกำลังทำอยู่ นี่ทำเควสเพิ่งทำเควสเองนี่เควสหลักเพิ่งถึงนี่เองเลยนะเพิ่งถึง in the shadow of undercroft ได้คอนฟลิงโกะสกิลอะไรก็ไม่รู้อะ กำลังหาของคราชชิ้นที่5 100 ปีก่อนอาจจะไม่ให้หาของขัดก็ได้นะ ไม่ใครเล่นจบเลย มีคนเล่นจบแล้ว ไม่รู้ถาม ยังจ้ะ พี่ทอแล้ว17ยัง ฮะแล้วก็21แล้ว หา21แล้วเหรอ ใช่ งงมาก งงมาก Could it be? ใช่ป่า อ๋อ วะ เมื่อวานไม่ได้เล่น โหฉันเนื้อเรื่องไม่ได้เดินนะคันเควสยังเลยว่า6อยู่ว่า19คุณพี่ ไปไกลอยู่นะ21 Trial. ไปเห็นของใครเมา21ไม่รู้นั่งดูอยู่แล้วก็จำผิด Incendio. Leviosa. Incendio. วาร์ปได้ยัง ได้แล้ว ว้าว อ๋อ พี่ทอไม่ใช้พี่ทอยังไม่มีจุดไฟไกลๆหรอ ยัง อ๋อแสดงว่าพี่ทอยังไม่เริ่มเควสคำสาปเควสเซบาสเตียนอะมันจะมีแบบที่ยิงจุดไฟไกลๆไหมครับ รอ มันต้องไปทำเควสก่อนปะอีกไกลไหม ไม่เควสยอดของเซบาสเตียนทำให้แล้วตอนเนี้ย ดูตรงไหนวะ มีปะเควสหลักเลยว่าอะไรอ่ะ เควสดักเลเวล8 อ๋อเนี่ยพี่ท็อปทำเองนั่นแหละ อ๋อ นี่ไง คอนฟิโกนี่แหละ เดี๋ยวฉันจะกลับมา ยังมีชีวิตชีวา จะกลับมาโชว์ทุกอย่างที่ความเป็นของฉัน ฉันจะกลับมาทวงทุกอย่างของฉันคืนอีดอกทอง เนี่ยเดี๋ยวพี่ท็อปจะเจออีกคนแบบ ต้องโดนฆ่าอีห่าเนี่ย มันใช่ใช่ไหม มันพูดจาหมา เนี่ยอีครูผสมยาอยู่ไหนวะ เดี๋ยวทำเควสอีผสมยาก่อนให้มันจบไป acquire and use focus acquire นี่คืออะไรใส่เหรอใส่เราใช้ใช่ไหม ได้มา แค่ควายคือน่าจะก็ใช้ใช่ปะควายอ่ะดุย ปลาละวัดร้ายได้หลักมา ได้ละ คว้าเอามา พี่ท็อปต้องทำน้ำยาก่อน แล้วก็ อ๋อเหรอ หรือว่ามีแล้วอันนั้นนะ Excellent. ผ่านละ
What are you up to now? Potions when Professor Sharp is so. คือเจมส์ซีโปรซี่ ผมตอนไอ้นี่มันชัดตอนนี้ ที่ยอมทำนะต้องเข้าซาลอนบ่อย เดี๋ยว ๆมันมีซาลอนให้เปลี่ยนทรงผมเลย ในฮอกมีด Assignments coming along. I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn to pulso. Let's see what you can do. Concentrate. Do not let your mind wander. You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps best not to go flinging your classmates about the halls. I suggest. โอ้ดีว้าวนี่ก็เป็น Survey Direction ว้าว ต้องมาขโมยของในคาร์ด คนโหด คาร์ดดูดวง ถ้าทางขึ้นคลาสจะลำบากเลย มันอยู่บนสุดของหอคอยวะทำไม ขึ้นมาก็จะขึ้นมาเรียนจะต้องปีนบันได My fizzing whiz beer is still brewing. These things มั take นต้องมี time. เรียนตกมาแล้วก็ เกมนี้ลงแพลตฟอร์ม3แพลตฟอร์ม PlayStation 5 PlayStation 4 PC Steam แล้วก็ Nintendo Switch Nintendo Switch เครื่องจะระเบิดวะอยากรู้เลย อยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่า Nintendo Switch จะเป็นยังไง ลงเองบอก ใช่ Xbox ด้วย5แพลตฟอร์ม4แพลตฟอร์มมั้ง PS4 กับ Nintendo มาเมษา อ๋อตัวลูกน้อยเวอร์ พวกโอเจนมาเมษาหมดเลย คาร์ดเกน ได้เวลาเปิดไข่ เปิดไข่แล้วในดีซีเอาหนูว่า จะมาไหมมาดูไข่ปอนเป็นยังไง โอ้ยไข่เขียว เขียวเบอร์ โอ้ยไข่ผีไข่ ดูไข่อะไรนะ กระจะบอง เดี๋ยวออริจิน Get some dragon hearts on herbology. ไข่กาเช้า ไข่เขียว Off on another adventure, are we? ไข่น้ คือไปแล้วคันรอบนี้คือโหมดเร็วได้อารีโหมดอันที่2แล้วอ่ะ Revelio. ำมาคูณเวอร์ถึงไว มันคูณขึ้นไวมาก เรื่องนี้ไม่ถึงอาทิตย์เลยเต็มแล้ว โอ้เกินเยอะเหลือเกินทำไม่ทันแล้วนะ สปอนเซอร์ยังไงไม่ทัพาด ยังพี่แต่ว่าคิดว่าน่าจะต้องซื้อแหละเพราะว่าเล่นเต็มเลย เกมอะไรเหรอ L Over here. PSU Sebastian, it's been ลั a งเล while. ไปซื้อ It has. Glad you received my กระ owl. ดานมันสวยนะกระดานของ I have แอล something to show ของ you. อันเนี้ย First, รอบเนี้ย let me thank you for what เกม you มัน did จะ in มี the ซับภาษา library. ไทยไหมครับ Of บน course. PC Scribbler เขากำลัง tried to give ทำ me มอดกันอยู่ วันนี้ detention, เขาเพิ่ง but I have ได้ ways out of เขา these เรียกว่าอะไรวะ things. ได้ฟอนต์ Well, ที่ you เอาไว้ took ใช้ the fall ทำมอด for นะ me, กำลังอยู่ and ในขั้ that นตอน counts แปล for something. Did you find what you were looking งาน for? ยาก I did, but something was missing. งานเผาอยู่นะ I'm not sure คิด here ว่า is เขาคง the แบบ best place to discuss it. รีบทำให้ได้ We can talk รีบ more in a ทำให้เสร็จ moment. กันตอน In ที่ the เราอยู่ในกระ Undercroft. แสเนี่ยเด้อ Not even the professors know about this ไฟ place. ลุกอะ
เห็นว่าเทคเยอะมากๆจริงๆ This way. เทคเยอะวันนี้ขนาดบทพูดนี่ยังรู้สึกว่าโอ้โหพูดเยอะขนาดวันนี้ เห็นเจแค่เห็นเจเปิดหน้าคอลเลคชันนั่นคือแบบโอ้โห It's เยอะ well ไปหมดนี้เลยเหรอ disguised. ชั่นไปเป็นล้าน ไหนจะไดอะล็อก บทพูดเยอะแบบว่านี่คือตาเหล่เลยอะ เยอะมาก ไอ้ตู้อะไรวะ ตู้เตาบิน ต้องเห็นการเวลา How did you find this นี่ไง place? มีถังมีอะไรด้วย My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister. ตะโกนกดโกสำหรับ60 She loved that พอ infernal 60 บาท game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. This between us. He never confides in anyone. พี่ท็อปอย่าลืมอ่านจดหมายนะมันจะให้แบบว่ามีเควสอะไร I wouldn't want to jeopardize มันจะบอกให้ไปเจอมันอะไร We อย่าง used เงี้ to ย sneak in here almost daily. We've never been caught. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it. I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets. But this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. ต้องการ สงสาร แม่มันช้อนเลยอ่ะ ไม่ยุงเมื่อกี้ปัดโดนยุงไม่ให้ยุงมาช้อนเลยอ่ะ ติดสแต็ก9 บวก 3 สยาม แม่มันช็อตเลยอ่ะ 12 บวก 7 8 7 ทำไมอ่ะ ไว้ตีแมงสาบได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ มันจะช็อตเลยมันจะช็อต จะไม่กล้าตีโว้ย ไม้ระเบิด 2 บวก 17 นี่ก็เมื่อกี้ก็เสียบชาร์จแบตอยู่นะ A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. ตั้ง200 กว่า It บาท may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. อุ้ยได้ท่าใหม่คอนฟิงโก้ You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets. Best to keep the Undercroft intact. Confringo! Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. That's it. Well done. Well done. I have to say,
I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. The blast does heat things up. I see how you lost your eyebrows. You'll get used to it. And Ominous and I used to practice down here for hours. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. แอนนี่คือคิดไปแล้วเหรอ Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way... I'm not sure what... You said something was missing from what you found in the library. Nothing gets past you. And yes, it is. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. พี่เพชรกลับมาวันที่14 I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. นักกินีนี่ When คือ I head ถือ to ว่าเป็นประ Feldcroft, เภทอะไร I'll นะ send you an owl. ที่แปลงร่างเป็นสัตว์แล้วกลับเป็นร่างคนไม่ได้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้ Hello, Sebastian. Wait. Dominus You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? เป็นคำสั่งนักกินี That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. วันนี้มันคือมาฟอยนี่ You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Revelio. I wonder if you might be able to help me with a small, project.
อุ้ยดิฟเฟนโดจะไปเรียนดิฟเฟนโดมันหน้าเหมือนไส้ไปอีกคนนั้นนะหน้าเหมือนไซเวอร์ก็คือไอ้คนนี้ใช่ไหมที่เมิร์กบอกจากที่เราออกมาจากห้องอ่ะมีความเมาฟอยเวอร์ไปห้องก็มาส่งดีกว่าไปขับยาพี่ท็อปใช้ยาอยู่จังนี่ไม่ค่อยได้ใช้นะไม่ใช้ยาเพื่อทำเควสอันยาถ้าสมมติพี่ท็อปไม่ได้ต่อตัวแล้วมันจะรีเลือดไม่ไอพวกยานี่ยา invisible untouchable เมื่อคืนเปิดแต่พัซเซิลหรอใช่ ได้เลยดีๆไหมก็ได้เป็นชุดอะได้ชุด legendary อะไม่รู้ว่าเมิร์กได้ยังอีหน้ากากอันเนี้ยหน้ากากไหนครับเนี่ยหน้ากากขาวเนี่ยอันไหนกับหมวกมีบัฟก็ได้มีเพิ่มลดดาเมจในการโจมตีโดนดาร์ควิสาโจมตีจะค่อยทำแล้วมันเหยียดมันเยอะเกินไปทางไปบ้านเซเลติดินเกมยังไลฟ์อยู่ปะเนี่ยไม่ได้หลายแนวแต่ผมก็เก็บคอลเลกติเบิลไว้ด้วยขอบคุณนะทางไม่ช่วยอุ้ยได้เป็นการเดียนเลเวโอซ่าแล้วมันใช้ยากมากเลยใช้เป็นแล้วบอกเลยนะเหมือนมันใช้ไอเนี่ยใช้ไอสเปลเลเวลซ่าใช่ไหมแล้วมันยกขึ้นมาเราก็ใช้ได้ต่อกับหนูเคยกดติดครั้งหนึ่งมันติดได้ไงกับหนูเราต้องทำหน้าอีกหน้าหนึ่งไว้สำหรับเวทใส่โจมตีแล้วเนี่ยนี่มันห้องความลับหรือเปล่าrequirement ปะนี่มันห้องน้ำหญิงของเมอร์เทอร์จากครอบครัวจะมาคุยกันแต่มันยังไม่ตายนี่น่าจะเป็นห้องนี้ต้องไปเทียบกับโทรถึงจะได้อุปกรณ์คราฟยามาSecret Chamber เนี่ยเทรนนี่ไงเซมถึงได้ยินเสียงออกมาจากผนังเมเลดิจัสโดนสาแปลงเคิร์ดแล้วคงไม่ได้เหมือนในกินีมาเรลิกตุกไงตอนนั้นมาเรลิกตุก Thank you again for delivering those potions to Madame Lawing. Saved me a lot of time and trouble. จะย่างไหนคะโอ้ทันเดอร์บลิวนี่1,000เลยอ๋อเอามาใช้หน่อยA wise decision. Thank you. แล้วก็ invisible แพงเวอร์ I hope to see you again. Farewell for now. มารีดิกตุกI hope to see you again. Farewell for now. ชอบเรื่องไหนมารีดิกตุกเอาอยู่ในเมืองขี่ไม้กวาดไม่ได้One never knows when society will be
I've เล่น always ไป said เรื่อยๆ that เลย travel สิระ broadens the mind. เควสเปอร์เซ็นต์นี่แหละพาไปดูเวทมนต์ด้านมืดวอล์กห้องอยู่คือ เกมมาเนี่ยมาบุกเขาก็ขับอ่ะ เคาะ เคาะเลย ผิด เคาะ ก็จะมันไม่มีให้เคาะ ไม่ดีนะโอ้ยโดนพ่นใส่เฉยเลย ใช่ถ้าไม่ใช่ป้าเด็ก มา บ้าน ลีลิกตุ๊กขอบคุณพระเจ้า1,000 ดาวตี4อีกไหมเป็นไปได้นะเพลินเห็นเกมเห็นว่าเกมมีดราม่าอะไรหรอครับ เพิ่งรู้โอ้ยดราม่าประสาทแดดเธออย่าไปสนใจเลย อะไรหรอ ก็ดราม่าที่คนที่เป็นเฮเตอร์ JK ไงเกลียด JK อ่ะ อ๋อ แล้วที่ JK เป็นฟีลแบบเหยียดเพศอะไรอย่างเงี้ยในนี้เฉยๆเล่นเกมให้มีความสุขค่ะ enjoy everyone Undefined outfit item บ้านแห่งการฟาร์มของ อยากเลี้ยงสัตว์แล้วอ่ะ มีด้วยเหรอ ใช่ มีคนจับสัตว์ขาย Is there something I can help นี่ you ยังไม่ with, ถึงเลย Mr. Adley. Edgar Adley. No, I don't think so. Blast Milo and his mad schemes. Milo? He was my friend. Came to me a few days ago with a brilliant plan to make some quick galleons. All I had to do was follow him into the Forbidden Forest. Had I known he wanted to procure venom from a living acromantula. Oh, poor Milo. He didn't deserve to go like that. I'm very sorry to hear about your friend. Oh, thank you. I can't think of it. Milo's body is still in that cave with the absconder. The absconder? Aye, Milo's name for the acromantula. He did have a flair for the dramatic. In fact, as he died, Milo begged me to take his heirloom pocket watch, so that his daughter would have something to remember him by. But I fled. If I have time, I can try to collect the heirloom watch, Mr. Adley. You can't possibly go to the acromantula's cave. You'd be killed. Please, forget I said anything. ต้องไปซ่อมข้างหลังเลยเลี้ยวขวา หรือมีความลับที่ถูกซ่อนไว้ อย่าปล่อยให้ใครรู้ Where could the acromantula cave be? ห้ามมีการเคลื่อนไหว Revelio. คอยหลบตัวจริงของใจเพลงใหม่มาแล้วนะเทนเล็กอะเพราะด้วยกลับมาสู่เวเดิมแล้วดีใจมากกลับมาเวเดิม ก่อนอันนี้เขาเปลี่ยนแนวเหรอ ใช่เป็นแนว เปลี่ยนจากสไตล์เป็นเพลงแนวโลกสวยตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนแฟนๆ culture shock มาก
เป็นเพลงข้างรัก Seems a pleasant enough little place. แฟนช็อกเพราะว่าไม่คุ้น Revelia. เป็นเพลงนี่ฟังเทเลทุกเพลงนะแต่ว่าอันนี้แต่นี่ก็ไม่ชอบ มันข้างรักเกินไปรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราโตมากับเพลงอกหักเราตามนางว่าเพลงอกหักอะไรอย่างเงี้ยอีกแล้วทีนี้มันมาอีกแล้วคลิป Revelia. ว้าวนี่สิ ขี่ไม่กวาดปิ้วนี่เชื่อว่าทุกคนพอได้ไม้กวาดแล้วรู้สึกว่าจะรู้สึกเกมสนุกมากขึ้นแม่มันใหญ่มากแบบใหญ่เกินไปเลยต้องมาเปิดวาร์ปเลยอีกอันหนึ่ง Confringo. These Merlin trials won't get the best of me. ไม่ใช่เหรอ16บวก6เป็นไม่ใช่บวก8 Hello, do you have anything for sale? That I do, but what's a student like yourself doing out here? Got yourself lost, did you? ก็คือ นักข้อมูล เคยเดินเรื่องแรกก็คือประมาณของเต็มแล้วนะ Aye. Nice to break the routine now and then. Bit of a wanderer myself, in fact. Name's Leopold Babcock, and I am indeed here to sell. Now, for someone like yourself who is also prone to wander, I wouldn't dare set what do you say, my young friend? Something to consider. Thank you for your... Aye, let me know if you... What do you have for sale? See if there's something you need. ลูกของพ่อของลูกกำลังโดนฉกสวน ingredient low no westry ลูกกล้าขโมยรถนี่สนจิตนี้ดินสรุปแล้วบ้านคิดพินเดาNPC ตัวนี้แอบรออยู่เลยเนี่ยรอแบบมีอายุรอแบบรอแบบแดดดี้โอ้ยแพลตฟอร์มดูภาพนกฮูกที่ไม่มีนก Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. โอ้ยมันเลยอ่ะถ้าไม่อยู่กับซิ่งก็ไม่รู้อ่ะอ๋อห้ามเข้าถ้าเกิดว่านั้นอยู่แท่นนี้ไม่ต้องเหยียบเลยจ้ะ Revelia. ช็อกโกแลตฟอร์มโอเคอาจจะเกือบหมดแล้ววางไปแล้วเฟสลองเห็นคนทำรถขี่ไม้กวาดเป็นรถไฟโทรมาแล้วในสตรีมอ่ะมันแต่งได้อิสระ
Revelio. แต่นั้นกำลังดู My Hero Academy ห้องพยาบาล Revelio. ดูสูงด้วยกว่าจะไป ผู้ป่วยก็คือไปแล้วเสียงอะไรอ่ะอันนี้กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดี๋ยวนี้มัน Revelio. Revelio. CBS มันเป็นเดี๋ยวต้องเปิดหรือว่าต้องปิดนี้ก่อน มันน่ากลัวอยู่นะเนี่ยโซนเนี้ย Perhaps I shall scout around Fellcrop. น้ำอยู่ข้างบน The cave must be somewhere in this maze. I wonder what else is in here. โอ้ยน่ากลัว ผมรู้สึกว่าต้องเซฟ Incendio. Confringo. มันคือไซเควสอย่างเดียว เ
Behold your deadly great spider. กระตุกไหมแต่ว่าเทคนิคอิชชูที่เขารีพอร์ตมาคืออันนี้หรอมันจะเล่นนานๆแล้วแหละแต่ว่าเป็นลีลีRevelio. Stupefy. Lumos. This could be the Acromantula cave Mr. Adley mentioned. Incendio. So this is the infamous absconder. อุ้ยตัวนี้น่ากลัวจังเราเลือก30 อ่ะตัวไม่ไหวลาเช็คพอยต์มาเล่นได้เล่นกับเพื่อนไม่ได้ค่ะ So this is the infamous absconder. นี่ได้ไหมอ่ะตัวไม่ไหวอ่ะน่ากลัว So this is the infamous absconder. ส่งมาได้ครับนี่ครับ So
กลับไปอย่างผู้พ่ายแพ้เป็นเควจ้าขอไปเปิดมาตรงนี้หน่อยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วนี่กับอย่างผู้พ่ายแพ้ Off on another adventure, are we? สู้ไม่ไหวในเมื่ออุตส่าห์มาโซนนี้เราก็เปิดแมปก่อนเลยแล้วกันจะได้แบบไม่เสียเวลาอุตส่าห์มาถึงฝั่งนี้แล้ว Are you in some sort of trouble? Nearly attacked by wolves, I was. I don't suppose a student like yourself would be in possession of such a thing? เอลฟี่บู ปั้นในสถานีตำรวจเหรอ I'm afraid not. I'd help you if I could, but I don't actually have anything with me. Well, that is unfortunate. I was hoping you'd be better prepared. มันโกงยิงกระถาลงหัวมนไม่ได้ไหมครับไม่ได้สิเหมือนพวกเวทมนต์แอคทิฟเมนต์ของเรามันมีผลด้วยนะเกมนี้รู้สึกมันยังมีโซนนี้อีกนะที่ยังไม่เปิดเผยเนี่ยสุดยอด This could prove dangerous if I'm not careful. สะใจเวอร์ What are you up to now? Revelio. Not sure how I'd fare. Bardo Beaumont should have returned by now. Had my dark wizards healers. ต้องฟาดดังเปรี้ยไอ้เงี้ย ตรงนี้เควเยอะมากมาปล้นนะจ๊ะเป็นเนจรจัด Revelio. Shame Bardolph thought dark magic was the กดแฟชั่น answer. ก็ I ได้ reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. ไม่มีล็อกก็คือเก็บแล้วแต่ว่า แต่เวลไม่พุ่งเวลไม่สเตตัสก็คือพุ่งไม่รู้เลยนะยอดตกใจ จะปวดคิว มันช็อตได้แล้วมันช็อตได้แล้วมันก็ยุงมันช็อตยุงได้แล้ว Revelio. ฝั่งซ้ายฝั่งขวา Bardo Beaumont should have returned by now. Had my dark wizards Versus Sharp or
ตอนที่เกมมันอิสระเราไปไหนก่อนก็ได้ว้าวได้อะไรมาRevelio. Levioso. Revelio. Revelio. Wonder who lives here.พี่ท็อปถึงรางแมงมุมยังอ่ะ เมื่อกี้ไม่ไหวไม่เข้าไปหรอก สู้ไม่ไหวบอลเวล30มันแม่นใส่แล้วหรอ ขอคิวรับเขียนห้องต้องมาส่งแล้วตรีสินทรเดี๋ยวไปเข็ดดูมือดีกว่าไปสั่งของกันโอ้ย Repair it. Deke thinks you are doing good work here.นี่ไงตรงข้างหน้าที่มันเป็นวาร์ป
ว้าว Revelio. เฮ้ยไม้เริ่มกระเทยขึ้นเรื่อยๆแล้วนะRevelio. เมื่อไหร่จะได้สกิลสะเดาะก่อนเนาะเมื่อได้สกิลสะเดาะก่อนยังเลยพี่ท็อป Have you been to the alley? Handy resource indeed, your field guide. Have you finished your assignments? I finished the tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcoming. Yes, sir, of course. Talent and was... Thank you, Professor. Now, let's... Focus. Defendo can be dangerous if you're not paying attention. The honor potion is delicate and has touch requires great precision. Very... It seems you have a grasp on Defendo. I would encourage you once again to practice here in the classroom. For your sake and... Fashion จัด Use Mandarake Mandrake or multiple enemy. Anyone else?
creature get put down one night. But trolls have no business in Hogsmeade. It's a pleasure to have a student who actually heeds instructions.เป็นแบบแชมเบอร์ก็ได้ก็ได้ You wouldn't catch me keeping one. Why not? I think it's nice to be able to look back on old diaries and see what you do. Revelio. I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Your friend, Mr. Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery, like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. The room is called the Map Chamber, by the way, and a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Travel is always much more enjoyable with a friend. To think it was beneath us all this time. ที่หินกงๆยกไงอ่ะหินกลมๆอ่ะ ลากเอาอ่ะมันจะมีมุมสักมุมหนึ่งที่มันถลายลงมาได้อ่ะหรือว่าใช้วิงการเดียนเลเวโอซ่าได้ปะไม่ได้ต้องนี่ผักแล้วมันก็ไกลเกินไปเวลารวมเล่นมา12ชั่วโมงแล้วเนี่ยวุ่นวายเหลือเกินThis looks promising. Map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent.
If only you were here to see this. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the port key and of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. พี่ท็อปได้ทำอันนี้ยังอ่ะที่มันมีตัวที่มันอยู่ในฮอกวอตส์อ่ะที่มันหายตัวที่เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วมันหายตัวยังไม่คุ้นเลย I know that tower. It's not far. You may have seen it ต้องทำไง yourself. อันนั้นอ่ะ ดับบี้เหรอถ้าเกิดดับบี้เจอ ทำอะไรไม่ได้ใช่ปะ It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going. นี่ว่าโปรเฟสเซอร์เป็นกระดูกลึกลับนะโปรเฟสเซอร์ฟิกก็คือดูแบบมีรับลมคมใน You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Abandoned long ago, no doubt. I know what that means. Merlin trial.
โปรเฟสเซอร์เฟกดูแบบเราไว้ใจเขามากเกินไปปะใช่ไหมมาดูแบบอะไรก็ศาสตราจารย์ฟิกซ์อุ้ยใบไม้หมดโอ้โหโอ้โหก็ไปรวบรวมในกุญแจตรงนั้นมาใส่ไม่ได้ Over here. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see. Can't we apparate past them into the tower? More importantly, however, I'd like to... They've set up camp just ahead. I suggest we investigate... Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. Quickly now. เขียนแว่นตา แล้วบทสเตล อยากจะเปลี่ยนอยู่ไม่ใช่ พี่ทอมน่าจะเควสเดียวกับเหมืองในกอบลินปะ ใช่กอบลิน Stay hidden and cast Petrificus Totalus. มันจะมีเควสดูโอมาให้ทำดำด้วยนะที่มันเวลาสู้มอนมันจะขึ้นให้ทำอะไรอ่ะพี่ท็อป อ๋อโอเคอัพทะเลนดีกว่าพลอยเรือ ไอ้นี่มันตรงอันนี้ปะโถ ใช่ที่ปอนพัง There must be something here. Ramrock said so. ตู้ตรงร้านน้ำพุ เกือบ There must be something here. Ramrock said so. Reminds me of the time I nearly fell out of the car. I was only young, mind. Not like I'd fall out now. Lucky if I fit in one now. There must be something here. Ramrock. ถือว่าของเต็มอ่ะเมิร์กมันขยายช่องไหม ก็ทำเควสเมอร์ลินพี่ท็อปจะขยายช่อง เมอร์ลินที่มันเป็นแท่นน่ะ อ๋อนี่ก็ทำอยู่นะไม่เห็นมันขยายเลย ขยายสิทำ3 อันได้4 ช่องมั้งแล้วมันจะเพิ่มไปเรื่อย ทำ3 อันได้4 ช่องนี่ทำไป6 อันแล้วอะ ๆขึ้นไป24ป่ะดูที่กล่อง ต้องไปกดรับอะไรปะ ไม่ต้องนะ อย่าง20อยู่เลย หรอไม่นี่ขึ้นมา24เหรอ ใช่ไหมก็เหมือนต้องกดปลดล็อกใช่ป่ะไหนดูซิ
ดูก่อนเฮ้ยได้กาเชียสแล้วI'm famished. Lucas Totalis. ตีให้มันโดนยาก Who's that? Revelia. Orders directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? I will draw blood. Oh, snap. What was that? Stop! Confront the points! Why can't I hit you? Let's get this over with. What are you going to give up? I'll get you. I've been fighting since. No! Get accustomed to that. Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind, but this is different somehow. Revelia. Glad that's over. Let's head inside. อ๋อต้องกลับไปดูใน challenge ใช่ไหมไม่ดูสิ challenge อ๋อ challenge มีคำอะไรchallenge น่าจะ status up เดี๋ยวลองทำเควสมารินต่อก็ได้เผื่อLooks like we found the entrance. It's locked. Revelia. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. I wonder who this is. With robes like... Someone was an avid reader. Can't say I'm familiar with many of these titles.
I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Welcome to Sanbakar's Tower. Hello, Professor. Did you say Sanbakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. Revelio. เสียงน่ากลัวคืออะไรอ่ะ Revelio.ในโหมด exploration มันอยู่ในไหนหรอ exploration challenge exploration อ๋อจริงด้วยต้องไปปลดล็อกเจอแล้วเมิร์ก ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเนี่ยมันอยู่ใน challenge exploration รู้จะไม่ได้เพิ่มสลับตั้ง8ช่องเย้ขอบคุณมากมาริโอ Revelio. I've seen this before, in Gringotts and the restricted section. เราใส่เกียร์ที่ยังไม่ดี Revelio.
Revelio. Impressive. That must have done something. Best have a look around.พอเมื่อกี้สกิทฉันได้แบบว่าโอ้ยฟังแล้วหิวเลยอะโอ้ยบันไดเกตจังสู้กับบอสอีกแล้วRevelio. More traces of ancient magic. Something must be different. Okay. Revelio. Incendio. Confringo. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. Protego! Confringo! Incendio! Confringo! Revelio. What have the keepers planned for me? Revelio. These look familiar. Revelio.
video I used before. Protego! Confringo! อาคิโอนี่คือสกิลอะไรวะ เที่ยวคือสกิลดึงของ อ๋อล่วง Revelio. That platform looks like it ought to get me where I need to go. I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where? Revelio. Accio. I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where? Revelio. Accio. I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where? Confringo! Confringo! Accio! Revelio. What did that burst of magic do? Perhaps I should examine things from both sides of the archway. Oh, Ramondo. More statues.
Easy on me. Revelio.เราไม่ได้ใช้คาถาปลดอาวุธมาRevelio.ไล่สเกลเลยคือดันนี้รับสมองมากงงปวดหัว Seems I ought to explore this archway from both ย้อนกลับ sides. ก็ไม่ใช่ได้สกิลแล้วนะ เดี๋ยวนะพี่กัน ต้องยืนตรงไหนก่อนตอนนี้ไม่ใช่เจมลองกด R นะแล้วมันมีสีฟ้าสำหรับยัน แค่2คู่เอาขึ้นไปคืนมันเห็นไหมมันมีแค่2อันเอาขึ้นไปคืนยังไงWhat did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. ต้องมีวิงการเดียมให้มันลอยไม่มีมันหนักไปพี่ขอบเล่นเงียบจังกำลังใช้ไหวพริบในการแก้ไขปริศนาสู้ๆนะปวดหัวมากเลยผ่านตรงนี้ยังเมืองอ่ะเนี่ยผ่านแล้ว I'll never get used to these floors. อะไรอ่ะ Revelio. บันไดมันเวอร์มากจริงบันไดทำรอนนะตัวกระบอยก็โอ้ยโกงไปปะ
โหเชียวหัวเวอร์Revelio. พี่รู้สึก motion sickness ไหมมีบ้างนิดนึงแต่เริ่มชินแล้วพอมือไปเล่นในจอ MacBook ไม่เป็นนะแต่พอมาเล่นในทีวีคือเวียนหัวมากRevelio. เปิดยาวมากแม่โอ้ยมียาให้เก็บอย่างเงี้ยสู้กับบอลชัวร์100%โอ้โหนั่นไงบรรยากาศเชิญโอ้โหบรรยากาศเชิญมากพี่ท็อปปลดอาวุธบ่อยๆอ่ะโอเคปลดแล้วปาใส่มันนะพี่ว่าไอ้ปลดอาวุธเนี่ยได้ใช้กว่าอีคนนกนี่ใช่ไหมเพราะอีคนนกรู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้ใช้ละอีคนนกไปอยู่ตรงนี้แล้วกัน
ไอ้ปลดอาวุธนี้ไม่ต้องใช้คอมโบกับอะไรนะ ส่วนอาวุธที่ทำในอัพปะผลเราจะอ่านเนี่ยเดินโยนอาวุธออกต่อกลับไปแต่บอสใหญ่ไม่ได้โอ้กดผิดโอ้โหโหดไปวะหมดเลยอะไรอ่ะยากเหมือนกันนะจริง What a relief ว่ะพี่ลืมใส่สกิลวาร์ปโอ้ให้ตายกูเล่นมาจนฆ่าบอลได้เพื่อนนึกออกว่าลืมใช้วาร์ปเอาใหม่ให้ประสบการณ์สอนเราอุ้ยห้องนี้มันคุ้นๆจังเลยที่มีงูปะ Another pensive Revelio นี่ห้องนี้มันคุ้นๆจังIncendio บาสลิดปะคล้ายๆแต่คนละที
Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. อีดอกนี้เอาแต่ใจเลย Every year, a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you had accepted the position of Defense Against the Dark Arts, มากลายเป็น Professor แล้ว Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Another memory. Now to find a way out of here. Revelio! More crystallized stone. That must be the way back to the map chamber. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir, and this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. You look familiar, sir. I imagine you saw me in the first pensive you accessed, in Gringotts. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... That there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the pensive. Before the witch from the last pensive, Isadora, became a Hogwarts professor,
She argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next pensive provides more context. For now, we should learn what Ramrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go... Before you go... Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. That's Keeper โอ้ยผ่านฤดูแล้วเหรอเป็นฤดูใบไม้ร่วงเหรอI've always said that travel broadens the mind. Another? I should ask Sirona at the Three Broomsticks about the goblin she was talking to the day of the troll attack. This Daedalian Keys challenge is coming along nicely. Revelio. Prepare for your search for the final keeper บิสคาร์ดแล้วมาบิสคาร์ดดีกว่าแต่ก่อนจะไปบิสคาร์ดเราต้องไปห้องต้องประสงค์เซนาธาวูดExcellent
เดสเซนโดต้องเรียกเองหลายคาถาเลยโอ้ my gosh อุ้ยนาฬิกาลืมเลยต้องไปล็อกอินหน่อยสินั่นเป็นรูปเพจขอไปทำเควสนาฬิกาแป๊บเดียวโอ้ my oh my god oh my oh my god โอ้ยุงบัดเขียวยังแป๊บเดียวแค่ทำเควสรายวันเฉยๆอีกไม่กี่วันเดี๋ยวซีซั่นใหม่มาแล้วเคลื่อนที่ใช้ทะเลตัวกี่กับ1 ครั้งโอเคWe don't stop until there is no one left to...เนื่องจากรูปเพจเขาเล่นอันนี้ก่อนแป๊บเดียวนะสลิง500มีเคาน์เตอร์1 ครั้งโอเค Moonbane favors me.
Let's go. I require ammunition. The fools have launched an assault. Healed. The eye open. It is fixed. Your penance. I needed that. Immaculate once more. Oh my god, oh my god. How fortunate. Immaculate once more. อ้าว The hungry thing เคาน์เตอร์ไม่ได้อีดอกเคาน์เตอร์ไม่ตาย The shadow will shortly begin to spread. จริงๆดาบใหญ่มันเป็นตัวที่เคาน์เตอร์ง่ายสุดนะ It is strange to feel so weak. The shadow thickens. How fortunate. Let's go. I shall purify the souls of their filth. Repaired. Bye-bye. Killing can be an art. แต่ไม่คิดว่าเคาน์เตอร์ได้ไหมนะดูสิไม่ได้ทำไม I
Moonbane favors me. How fortunate. Moonbane favors me. Come, we fight. Impossible. Too late to choose an epitaph. It is fixed. The eye opens. Too late to choose an epitaph. โอเคเตรียมยอมตายได้จะยอมตายไปดูคนเห็นไหมว่าไม่ทำดาเมจเลย Moonbane favors me.เฮ้ยกระตาโอเคต้องกลับละจะครบละจะครบชั่วโมงจะครบที่สามแล้วที่สามแล้วเพื่อจะเลยละ The shadow will shortly begin to spread. I will not die here. The shadow begins.นี่แหละทำเคยแค่เคยนี้แหละ
เข้าน้ำก่อนกันนะขอเอาที่ชาร์จยุงไปด้วยเทสหน่อยผมเป็นคนบ้าเลยยุงไม่ช็อตเลยยุงไม่ช็อตเลยอ่ะเศร้าแต่ดูรีวิวของคนซื้อเยอะจะตายติดอันดับเด้งงมาก That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here.
You can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think. Thoughts. I like to think it enriches his experience. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition. And cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone! Her name is Persephone! That's really not funny. แค่อยู่ในตัวข้างหลังมีลูกน้องมา Let's go. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps. An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. Be on the lookout for my owl.
Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Psst, psst, over here. Did you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something. At least that's what we decided. I couldn't stand there and... We're of a similar mind. Actually, in light of... You've intrigued me. Very well, lead the way. Go with Puppy. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Really? Well, thank you, I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Don't worry, we're nearly there. It's just ahead. Stand back. Stand back. Oh. อย่างเท่อะ Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them.โอ้ยสะเดอกกลยากมากเลยอ่ะ I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as... I don't often agree with Professor Howin,
But on that, the poachers' influence is growing. They're up to something. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. I think that's a fine idea. And the more I know... You seem undeterred. Oh, very well. I should be go... ทำเควสสะเดาะก่อนต่ออะโลโฮโมรา How nice to see you, my young friend. Revelio. Got it. Với ba rút. Mình ba rút vợ. Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. From what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Now, if you wouldn't mind humouring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Ooh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving.
One when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to... All scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons. Second, as macabre. You, however, have seen how they affect me. In fact, I know of two statues right here in the faculty tab. Perhaps you could... I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, next... But what about curfew? And I took advantage of it. Now, you'll... Yay. Aloha Mora. ยากกว่า อะไรอ่ะ ต้องทำยังไงอ่ะให้มันออกวง ใช้แอนาล็อกซ้ายก่อนสีเขียวข้างนอกอ่ะค่อยๆเลื่อนแอนาล็อกซ้ายอย่างเดียวกดค้างไว้แล้วก็นั่นแหละให้มันค่อยๆเลื่อนให้มันล่างขวามันหมุนอ่ะสีแดงไว้ก่อนอันขวาแอนาล็อกขวาเพิ่งกดเลื่อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะหมุนนั่นเลยแล้วเลยมาแล้วกดยากนิดนึงยังไงวะไม่ได้นั่นค่อยๆเลื่อนอันขวาให้มันขวาล่างมันหมุนอ่ะอย่าพึ่งเลยค่อยๆขยับเนี่ยแล้วก็ค้างไว้ตรงนั้นปุ่มซ้ายกดค้างไว้ห้ามปล่อยให้มันหมุนก่อนเสร็จแล้วปุ่มขวาหมุนจนกว่าไอ้ตรงกลางมันจะหมุนอ่ะมันจะค่อยๆหมุนไปเร็วไปเนี่ยหยุดค้างไว้แป๊บนึงนั่นแหละMission Impossible เวอร์ Well done ยากมากจอย Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted Rebellion. Aloha Mora. สายก่อน ยากอยู่นะ Rebellion.
อันที่เป็นเทียร์2ยังบางอันเข้าไม่ได้นะประตูห้องในใครวันนี้Revelio. Revelio. Yes. Revelio.8 บวก 5 8 9 10 11 12 13อ๋อนี่เป็นตัว01 2เป็น5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เอาไหม5เอาไหมเมื่อกี้เท่าไหร่วะลืม0 1 2 2ไป5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 9 9ก็คืออะไรหัวโอเค0 1 2 3 4 5 6 7 8 9
อ๋อผิดอันผิดงูอยู่บนเตียงแล้วมาฮะเปล่าเราเควสเตลเสร็จแล้วจนนอนแล้วเนี่ยว่าจะเควสเสร็จตัวนี้เราก็พักละคือเควสเตลคือเควสนี้ใช่ไหมใช่ยากอยู่กว่าจะผ่าน The faculty tower is off limits to students. Caught you sneaking about, didn't I? Mình cho biết này nè. How are your students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference between aconite and asphodel. Yes, well, it's still early. Perhaps they'll improve. That had better be impudence. ยากจริงค่อยทำต่อพวกนี้ดีกว่าง่วงแล้วเสพก่อนก็เพจเราค่อยทำต่อพวกนี้ดีกว่าง่วงละเสพก็สำหรับคืนนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่กับบอร์ดจบไลน์ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นแนวด้วยเดี๋ยวเจอกันพวกนี้มาต่อกันวันนี้ง่วงอ่ะตอนนี้ง่วงอ่ะกินอิ่มโอเคเจอกันนะครับบ๊ายบาย